Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Аҟәатәи араионтә прокуратура ашьауӷатә ус хацнаркит 1981 шықәсазы ииз Асҭамыр Севериан-иԥа Џьапуа иганахьала, 2300 шықәса рзы ииз, зықәра намӡац аӡӷаб ишакәым дахьлызныҟәаз азы. Ашьауӷатә ус хацыркуп аӡӷаб лан илҩыз ашшыԥхьыӡ инамаданы. Уаҟа иарбоуп ари ацәгьаура шыҟалаз июн мза 11 руха, аус зымуа Ешыратәи атуристтә базаҿы. Ашшыԥхьыӡ аҿы изларбоу ала, Асҭамыр Џьапуа ижәны дыҟан. Зықәра намӡац аӡӷаб бџьарла диршәон. Азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит ацәгьа зуз иаанкыларазы, имашьына аԥшааразы. Асҭамыр Џьапуа аҵыхәтәантәи аамҭазы аус иуан аҳәынҭқарра ахьчаратә маҵзураҿы. Аха амаҵзура аиҳабы Оҭар Берзениа адырра злаҟаиҵо ала, июн 8 рзы Асҭамыр Џьапуа имаҵураҿынтә ихы дақәиҭтәын, ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵеиҩит аҭҵаарадырра зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵаразы. Шықәсы рацәалатәи лыҵшәа бзиалатәи лусуреи аҭҵаарадырра-практикатә усуреи аетнологиеи рзы Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҭҵаарадырра аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы лыхҵоуп аҭоурыхтә наукақәа ркандидат, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет адоцент, Аԥсуа ҭҵааратә институт аетнологиатә ҟәша аиҳабы Сима Дбар. Иара убас шықәсы рацәалатәи лыҵшәа бзиалатәи иусуреи аҭҵаарадырратә рҵаҩратә усуреи рзы Аԥсны аҭҵаарадырра зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп аҭоурыхтә наукақәа рдоктор, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор, Аԥсны анаукақәа ракадемиа академик, Инал Укаша аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩ, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Ҭемураз Ачықәба. 25 шықәса ҵит Аԥсны аҳәынҭқарратә хьчара амаҵзура еиҿкаауеижьҭеи. Ари арыцхә инамаданы атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба амаҵзура аусзуҩцәа дрыдныҳәалеит. Аҳәынҭқарратә хьчара амаҵзура ахаҭарнакцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Иара убасгьы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу Ешыратәи ахьӡыртәы аҟны. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь анышә дахьамадоу Џьгьарда ақыҭантәи ибаҟа амҵан. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны аҳәынҭқарратә хьчара амаҵзура еиҿкаан ареспублика Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба идҵала, раԥхьатәи уи анапхгаҩыс дыҟан Алмасбеи Қьчач. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз, аҳәынҭқарратә хьчара амаҵзура аусзуҩцәа рахьтә 50% инареиҳаны афронтқәа рҿы иҟан, имаҷҩым фырхаҵарала аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз. Иара убас аиааира ашьҭахьгьы рмаҵзуратә уалԥшьақәа шынарыгӡоз иҭахахьан ари амаҵзура афицарцәа. Аҳәынҭқарратә хьчара амаҵзура еиҿкаауеижьҭеи 25 шықәса аҵра аҳаҭыр азы атәыла ахада иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа. Поздравляю всех сотрудников и ветеранов Государственной службы охраны Республики Абхазия с 25-летним юбилеем. Структура Службы безопасности президента создана в сложные военные годы, когда была велика угроза безопасности страны и её руководства во главе с первым президентом Владиславом Григорьевичем Ардзинбой. Коллектив Государственной службы охраны демонстрирует действенную, безукоризненную подготовку при обеспечении безопасности руководителей государства и иных охраняемых лиц. Многое изменилось в структуре ГСО за прошедшие 25 лет. Сегодня мы имеем хорошо укомплектованную структуру, где работают профессионалы и знатоки своего дела, истинные патриоты своей страны. Важно помнить и чтить память тех сотрудников, которые в годы Отечественной войны народа Абхазии ушли на войну и сложили головы за свободу и независимость Абхазии. Немало сотрудников погибло и в послевоенные годы, выполняя все служебные обязанности. В этот праздничный день хочу поблагодарить вас, Отар Нуриевич, и всех сотрудников и ветеранов ГСО за безупречную, преданную и чёткую службу и пожелать всем крепкого здоровья, мира, благополучия и успехов в сложной и ответственной работе. Президент Республики Абхазия Рауль Хаджимба. Аҳәынҭқарратә хьчара амаҵзура иахьагьы инанагӡоит акыр ихадоу аус. Дара роуп изыхьчо иреиҳаӡоу аҳәынҭқарратә маҵзурақәа назыгӡоу, убасгьы аҵак ҷыда змоу аҳәынҭқарратә хыбрақәа. Аԥсны аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзура аиубилеи хҭыс ҳаԥсадгьыл ахьыԥшымра аҭоурых аҿы даара акрызҵазкуа хҭысуп. Иҟоуп имаҷҩымкәа ари аструктураҿы хамеигӡарала аус зуаз, ҳаԥсадгьыл Аԥсны ашәарҭа ианҭагыла, уи зхы ақәызҵаз. Иахьагьы излаҳалшо ала ҳмаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡара ҳаҿуп. Урыстәыла афедералтә хьчара амаҵзура аиҳабы Аԥснытәи иколлегацәа рыхьӡала иааишьҭит адныҳәаларатә шәҟәы. Уи даԥхьеит афедералтә хьчара Кавказтәи аҟәша аиҳабы Сергеи Кравченко. Уважаемый Отари Нуриевич, поздравляю вас и возглавляемый вами коллектив с 25-летием со дня образования Государственной службы охраны Республики Абхазия. Служба является структурой, силами которой обеспечивается безопасность высших должностных лиц республики, а также различных мероприятий международного и республиканского уровня. Сотрудников Государственной службы охраны Республики Абхазия отличает высокий профессионализм, верность присяге и воинскому долгу. Выражаю уверенность в том, что установившиеся между нами, нашими службами отношения делового сотрудничества и взаимопонимания будут и впредь крепнуть и развиваться. Аиубилеи амш аҽны аҳәынҭқарратә хьчара амаҵзура ахаҭарнакцәеи асасцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа Аҟәатәи рбаҟа амҵани Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу Ешыратәи ахьӡыртәи, Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь анышә дахьамадоу Џьгьардатәи ибаҟеи рҟны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ауааԥсыра рзинқәа рыхьчаразы аҭакԥхықәра зду Дмитри Маршьан астолгьежь мҩаԥигеит. Рылацәажәеит еиуеиԥшым Аԥсны жәлар гәҭыхас ирымоу азҵаарақәа рыӡбараҿы имҩаԥырго аусқәа. Уи иалахәын ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Наҭела Акаба, анацәа-рхеидкыла аиҳабы Гәлиа Кьычба, иара убас азиндырҩцәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Астолгьежь аҿы иқәгылан иӡбамзар ада ԥсыхәа змам зҵаарак. Уи ауааԥсыра рзинқәа рыхьчара знапы алаку ауаа рхатә усбарҭа ахьрымам ауп. Дмитри Маршьан иҳәеит, Аԥсны иқәынхо ауааԥсыра еиуеиԥшым агәынамӡарақәа рыманы дара рахь ишнеиуа. Урҭ зыргәамҵуа азҵаарақәа рыӡбара иахьа уажәраанӡа ҭелла ишаҿу. Ҳазҿу аус, аусбарҭа ҳамазароуп. Ауаа ахьааиуа ҳара ҳҿы. Ауаа рыгәҭыхақәа рацәоуп. Иахәҭоу сымамзар, уи са сыпроблемоуп, дара рыпроблема акәӡам. Дара рыпроблема сыӡбарц азыҳәаноуп ара сзыҟоу. Макьана аҭеллоуп. Араҟа ирылацәажәоит Аԥсны ауааԥсыра ргәы иҵхо зинла ихьчам аусқәа. Амедицинаҿы ауааԥсыра ирыздырӡом ахәышәтәырҭақәа ианрыднагалалак аҳақьымцәа рганахьала иарбан цхыраароу, хәыда-ԥсада ирыҭазарц ахәҭоу. Араҟа ирылацәажәоит Аԥсны ауааԥсыра ргәы иҵхо зинла ихьчам аусқәа. Амедицинаҿы ауааԥсыра ирыздырӡом ахәышәтәырҭақәа ианрыднагалалак аҳақьымцәа рганахьала иарбан цхыраароу, хәыда-ԥсада ирыҭазарц ахәҭоу. Имаҷым иара убас еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны зымаха-зышьаха еибгам ауаа русқәа рыӡбаразы ирызнеиуа рхыԥхьаӡара. Абандаҩцәа, афинанс цхыраара зҭаху аҭаацәарақәа уҳәа ицәырҵит уи еиԥшым азҵаарақәа ауааԥсыра рыҩныҵҟа. Ауаа агәынамӡара ахьроуа еиҳарак абри ахәыҷы рацәа ахьыҟоу, убра ахыбра змам даара ирацәоуп. Ҳара ҳауаажәлар ари Тҟәарчал ақалақь Владислав Арӡынба ихьӡ зху амҩаду аҟны имҩаԥысуаз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшоуп. Иаанхаз аҵиаақәа рыла арԥшӡароуп. Амҩаду аҿықәқәа рҟны еиҭаҳауп Италиантәи иааго акипарисқәа. Арҭ аҵлақәа аԥхасҭа рырҭеит хылаԥшрада ақалақь иалоу арахә. Ақыҭараҿы арахә, ашәахә рааӡара анхаҩы ибзазараҟны зда ԥсыхәа ыҟам акоуп, аха ақалақь аҿы урҭ ранҵара ауадаҩрақәа ацуп. Ааигәа Тҟәарчал ақалақь амҩадуқәа ирхадоу аҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшан. Владислав Арӡынба ихьӡ зху амҩаду аҟны иқәырҭәан акаҭран, иргылан алашарбагақәа, еиҭаҳан Италиантәи иаагаз акипарис ҵлақәа. Урҭ ахарџь маҷымкәа ирыхҭынҵоуп. Хылаԥшрада ақалақь иалаз арахә аҵлақәа аԥхасҭа рырҭеит. Абарҭ аҵлақәа ушьҭа иҟоуп иԥсахтәхаз. Ишдыру еиԥш, ақалақь абиуџьет аԥара ахҭнаҳҵеит абарҭ аҵлақәа раахәареи реиҭаҳареи миллионк инацны, 1 300 000 рҟынӡа инацны иҳазтәит. Сара убас еиԥш ақәҵара сыдыскылоит, абарҭ арахә ззану ираҳаргьы сҭахуп, ибжьырхыз аҵлақәа рыхә дара идҳаршәоит. Араион ахада лажәақәа рыла, аԥхасҭа зауз аҵлақәа ҩар, аԥхьаҟа ҿыц еиҭаҳатәхар алшоит. Убри аҟынтә ақалақь ауааԥсыра рахь еиҭахгьы ааԥхьара ҟарҵоит, излалшо ала, арахә, ашәахә анҵаны измоу ақалақь иалармыжьлаларц. Ауаа ҳанрыҿцәажәоз иҳарҳәеит, ахатәы ҩнқәа змоу рырахә ахкаарақәа рахь ирышьҭыртә аҭагылазаашьа шрымоу. Иҟоуп анхацәа зырахә аҳаракырақәа рахь ихазцалогьы, аха реиҳарак ақалақь иалоуп. Изныкымкәа ашәҟәқәа ҩны ирзаҳашьҭит рырахә ныркыларц, нас аштраф дҳаршәеит, дҳаршәоит иахьа уажәраанӡагьы, аха ԥсыхәа ҟамлеит. Иахьа дыҟаӡам Тҟәарчал абри арахә ззану, рыкәша-мыкәша ааигәа рыхкаарак змам. Ауаа ақәҵхьеит, нас, ишыжәдыруа еиԥш, рыхкаарақәа ҭацәуп. Уахь иҭарцалом, ҽынла арахә ԥхьаҳцаргьы, уахынла иоурыжьуеит, ашьыжь шаанӡа абра уааир, асааҭ 5 рзыҳәан уааиргьы, рыжәқәа ақалақь иалаҵаны ирымоуп. Тҟәарчал араион ахада Аида Чачхалиа иазгәалҭеит, амҩаду ахаҿы арԥшӡаразы еиҭарҳаша аҵиаақәа аанханы ишыҟоу, урҭ рзы аусурақәа нап дыркхоит иаарласны. Убри аҟнытә лара аҳәара ҟалҵеит, арахә анҵаны измоу ауааԥсыра рахь, рырахә ақалақь азааигәара иоурмышьҭларц. Асмаҭ Шьакаиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Атехникатә мзызқәа ирыхҟьаны аамҭала ҳаефир аанкылан, уажәы иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Ақалақь иалоу арахә рызҵаара ҵарны иқәгылоуп Очамчыра араион аҿгьы. Абри азҵаара аҵыхәала ҷыдала аиԥылара рыман ақалақь аҿ арахә ззану ауааԥсыреи араион анапхгареи. Аиԥылара мҩаԥган гәыԥҩык ақалақь ауааԥсыра араион анапхгарахь ирҩыз арзаҳал инақәыршәаны. Хылаԥшрада Очамчыра ақалақь иалоу арахә рызҵаара изныкымкәа иалацәажәахьеит араион аԥхгараҿы. Ари апроблема иазкны имаҷым ателехәаԥшралагьы ицахьоу анҵамҭақәа. Хыԥхьаӡара рацәала ақалақь иалоу арахә иҟарҵо аԥхасҭа еилкаауп ақалақь паркқәа, амшын аԥшаҳәа, аԥсшьарҭа ҭыԥқәа арахә иркәаҳауеит, ирҟьашьуеит, ихыжәжәаны ирфоит ашәҭқәеи аҵиаақәеи. Иахьатәи аамҭазы ақалақь аҿы арахә рзануп 70 ҭаацәара рҟынӡа. Иуҳәозар, ирзану арахә рхыԥхьаӡара 200 хы инарзынаԥшуеит. Дгьыл ҵакырала оумак идуум ақалақь, асҟак арахә есыҽны ианалала, ақалақь ахаҿра алацәажәара акыр иуадаҩхоит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы арахә змоу зегьы акырынтә иааныркыларц шрарҳәахьоугьы, аҭагылазаашьа аҽазымԥсахит. Аиԥылараҿы дықәгыло араион ахада Хьрыԥс Чопуа иазгәеиҭеит агәра шиго ари азҵаара аӡбара шалыршахо азы. Ҳара ақәҵара шьҭаҳхит. Ақалақь аҩныҵҟа арахә аанкыларагьы, арахә ҳәыртә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵара ҟалаӡом. Уи зегьы ирызкуп. Иҩагыланы аҩнаҭала саргьы хаҭала сызлысыз ыҟоуп. Зегь рҟны сымнеизаргьы абра ԥыҭҩык шәҟны снеит. Уеигәырӷьо иҟаӡами хәымбыҽхала ахәыҷқәа, анацәа? Абра итәоу зегьы ҳуаауп, зшәа зтәым ахәыҷқәа, анацәа, рхәыҷқәа аколиаска иныртәаланы, абра илеиҩеиуа абри амшын аҿы иҟоуп. Абра ахәымбыҽха итәаны ажәабжьқәа еибырҳәо. Абра аԥхынра аӡы иҭалоит. Шьымҭан шаанӡа иныҟәо рацәаҩуп. Абра сеизбалоит 20-ҩык, 25-ҩык раҟара аҳәса уҭахума, ахацәа уҭахума, абра иныҟәо. Нас лашара дуӡӡак каххаа иҟаӡамзаргьы, зегь роуп агәгәақьҳәа акы уааҭамҳа аҟынӡа иҟаҵо. Абас бзиарак анырба, иҵегь ҽа бзиарак ацлозар ҳәа. Абра аҿарацәа рҽеидкыланы, абра инхақәоз аӡәык-ҩыџьак рыцхыраарала, ашәҭқәа инадыркы иҩычаны иҟарҵеит. Ҳара ажә аанумкылан, уҩны инумкылан ҳәа уеизгьы-уеизгьы ҟәаданы аӡәы идҳамҵаӡазаргьы, ажә умазар, иааццаны, Елыр икаца, Мыркәыла икаца, арахьтәи Баслахә икаца, аӡәгьы дуԥырхагаӡам. Ақалақь аҿы арахә ззану ракәзар, ргәаанагара зынӡаск аҽакуп, арахә руоуп ҳара ҳхы зланыҟәаҳго, рҳәоит дара. Уи аҭак ҟаҵо аӡәырҩы иазгәарҭеит, аибашьра ашьҭахь ҳреспубликаҿы аҭагылазаашьа ануадаҩыз арахә ақалақь аҿы иззаныз шырацәаз, аха уи аахыс аамҭа маҷымкәа ицахьеит, ақалақь аҿгьы арахә анымҵакәа ухы ныҟәугартә иҟоуп ҳәа азгәарҭоит арахә ззаным ақалақь ауааԥсыра. Ҳара ҳааҟәымҵӡакәа иҳамам, уаҳа хныҟәгашьа ҳамаӡам ҳәа, ақалақь қыҭа ҳтәыр еиӷьу, ақалақь зқыҭоу иаанхар еиӷьу ара. Абра аҿар гыланы иӷьаҵәа-ӷьаҵәуа ирҳәо шәаҳауеит. Абри ҳара абрахь ҳааиаанӡа шаҟантә еимаҳкыз, еиҿаҳкыз аҿар аиҳабацәа, аиҵбацәа. Ԥсыхәа амаӡам, арахә ықәгамзар ақалақь аҟынтәи. Иуҭаху ааҵа, иҭакы иныҟәга. Сара ақыҭа сатәуп, ақыҭа сиит, ақыҭа сааӡеит. Ҳара ҳқыҭан Баслахәтәуп сара, убыс акәын ишыҟаз. Арахә ашьыжь иҩахьаны ианҭырцалак, дааҳәны игәашә иркны ашҭа дҭалаӡомызт, ирахә абра иаргьы иаԥхьа имгыло ауаагьы рԥырхагам, абрахь бара-бжьарак ибжьцаны икарцоит иахьагьы уара Баслахә. Ақыҭа иалаӡам, арахь иахьҳәыша икарцоит уара. Егьи ҳара арахә уццаны иахьырҭаху ицааит, нас игыло, аӡәгьы шәгәы иалымсын. Сара аибашьра иалахәыз аӡәык иаҳасаб ала, сара сгәы снархьуеит апамятник аан абра арахә анҳәо. Сара сгәы снархьуеит абна Витиа абра ирҳәахьеит, ипамятник инықәгыло, игәы иқәгыланы ианҳәо. Араионтә еизара аиҳабы Адгәыр Кәыҵниа иазгәеиҭеит арахә ирыхҟьаны иҟоу амҩатә машәырқәа шмаҷым, убри аан арахә зтәу ахара ҳәа акагьы шидымло, уи шиашам. Арахә ирҟьашьуа, ирфо, иԥхасҭартәуа аҳаскьынра берег мацара акәӡамы, ижәдыруеит, авариақәа рацәаӡаны ҟалоит амҩақәа рҟан, атрассақәа рҟан, уи авариа ҳәа ус ҳашьцылахьеит, ус иаҳҳәоит, аха уи амашәыр данақәшәалак, ижәдыруеит, шаҟа аҟәамаҵама ацу, шаҟа проблема ацу, миллионла иԥсоу амашьынақәа ҭыххааса ицоит, ауаа рыԥсҭазаара иалҵуеит. Сара ус сгәы иаанагоит, абри ақалақь территориа убри зынҵаа рықәыргылахоит ақалақь атерриториа аҟны атрасса ахьынӡанаӡааӡо ҳраион аҟны авариа анаҟала, арахә ирыхҟьаны аԥшәма изтәу арахә. Убри будет нести полную ответственность за всё. Аиԥылара ахыркәшамҭазы араион ахада Хьрыԥс Џьопуа изыхәҭоу аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа ирыдиҵеит хылаԥшрада ақалақь иалоу арахә рыԥшәмацәа азакәан инақәыршәаны ирызныҟәарц азы. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҟаз амшцәгьа иахҟьаны Аҟәа ақалақь Ҷанба имҩаду иахьаҵанакуа иахьа сааҭқәак ирылагӡан Басла аӡиас шьҭыҵит. Уи иахҟьаны ааигәа-сигәа инхо ауааԥсыра аԥхасҭа роуит, аӡы рыҩнқәа ирыҩналеит, рыҩнымаҭәа ԥхасҭахеит, ааха роуит аҩнытә ԥсаатәқәа. Ара инхо ауаа ирҳәоит изныкымкәа иҟалахьоу аӡхыҵрақәа аԥхасҭа ӷәӷәа аҭыԥантәи анхацәа ишырнаҭо. Дара ирҳәоит изныкымкәа аҳәара шыҟарҵахьоу аҭагылазаашьа аиӷьтәразы, аха иҟарҵо аҳәара ҭакда ишаанхо. Аиҳабыра ирдыруеит, еиҵбыра ирдыруеит, ираҳҳәахьеит, акымзаракгьы ихьаҳәны ҳахәаԥшуеит. Даара агәаҟра дуӡӡа иҭагылоуп абра инхо ауаажәлар зегьы. Есышықәса, шықәсык, ҩынтә-хынтә абас аӡы рыҵалоит. Рыҩны актәи аетаж еиҳаны аҩбатәи аҟынтә абри ҳгәылацәа иалыргеит. Аҩбатәи аетаж аԥенџьыр ала. Уи Ақәа уцыԥхьаӡа ҭынч ԥсҭазаара рымаӡам, убриаҟара иаргәаҟуеит абри аӡы. Рынхара ԥхьаҟа ҳцоит ҳәа изызхәыцуа зегьы шьҭахьҟа игоит есышықәса. Абри Аԥсны аихадара зегьы, аӡқәа зегьы дырмыцккәа ҳаԥсыхәа амаӡам. Ирзыршәоит есышықәса апособие, аха дара аӡәгьы иҭахӡам ирырҭо, избанзар зегьы ирҭахуп аӡы рыҵамлакәа, ҭынч, ақәа анауа ицәартә аԥсҭазаара ҭагылазаашьа роуртә. 20-ҩык инеираҳаны аҩнқәа рҿы иҟаз ауаа рдәылгара ҳаҿуп, рыцхыраара иахьынӡаҳалшо амала, абыржәгьы аӡы ашьҭыҵра иаҿуп. Уажәы иалгатәу ауааԥсыра ҳәа аӡәы доума? Уажәы абра аӡәы дынхеит, убрахь ицеит, убригь далыргоит, нас ҳакәшалоит, ҳакәшаны иара аҩнқәа зегьы-зегь ҳаҩнысны ҳахәаԥшуеит, иахьынӡауа, иахьаҭаху ацхыраара раҳҭоит. Но инхо рганахьала аӡәы иԥсҭазаара азыҳәан ишәарҭа ҳәа акагьы ыҟам. Акызаҵәык, ҳәарас иаҭахузеи, рыҩнқәа аԥхасҭа аиоуит, 23 аҩны иреиҳаны макьаназы. Иаалырҟьаны иҟалаз аӡхыҵра иахҟьаны анхацәа рыҩнқәа ирыҩнахеит. Аӡхыҵра ахьыҟалаз аусура мҩаԥыргоит Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аусбарҭа аусзуҩцәа. Дара ауааԥсыра нышьла аӡы иалыргон. Инеираҳаны аҩнқәа рҿы иҟаз ауаа рдәылгара ҳаҿуп, рыцхыраара иахьынӡаҳалшо амала, абыржәгьы аӡы ашьҭыҵра иаҿуп. Уажәы иалгатәу ауааԥсыра ҳәа аӡәы доума? Уажәы абра аӡәы дынхеит, убрахь ицеит, убригь далыргоит, нас ҳакәшалоит, ҳакәшаны иара аҩнқәа зегьы-зегь ҳаҩнысны ҳахәаԥшуеит, иахьынӡауа, иахьаҭаху ацхыраара раҳҭоит. Но инхо рганахьала аӡәы иԥсҭазаара азыҳәан ишәарҭа ҳәа акагьы ыҟам. Акызаҵәык, ҳәарас иаҭахузеи, рыҩнқәа аԥхасҭа аиоуит, 23 аҩны иреиҳаны макьаназы. Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭтә библиотекаҿы лассы-лассы имҩаԥыслоит еиуеиԥшым авторцәа рышәҟәқәа рӡыргара. Уажәазы иӡырган «Тамшьи Тамшьааи» захьӡу ашәҟәы. Уи авторс дамоуп зыԥсҭазаара иалҵхьоу Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩ Максим Таи-иԥа Барганџьиа. Ашәҟәы аҭыжьра алыршахеит автор изааигәаз ауаа рыла. Зыԥсадгьыли зыуаажәлари рзы зхы иамеигӡоз дреиуан иахьатәи агәаларшәаратә хәылԥазы зызкыз Тамшь ақыҭа иалиааз аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩ Максим Таи-иԥа Барганџьиа. Ичымазара иахҟьаны идунеи иԥсахит 2008 шықәса рзы. Аӡыргара ихадоу ахәҭахьы ииасаанӡа еизаз зегьы минуҭктәи аҿымҭрала дыргәаладыршәеит Тамшьаа рҵеи Максим Барганџьиа. Тамшьаа ирызкны автор еидикылоз анапылаҩырақәа шәҟәны аҭыжьра дахьымӡеит, ашәҟәы аӡыргара иблала ибартә еиԥш изыҟамлеит. Араҟа иқәгылаз амилаҭ библиотека аиҳабы Борис Ҷалариа иазгәеиҭеит, ашәҟәы автор иусумҭа ицхыраагӡа дуны ишыҟало Тамшьаа рҭоурых аҭҵаараҿы. Ари ашәҟәы знапы иазыркуа аԥхьаҩ имбарц залшом Максим Таиа-иԥа Барганџьиа заҟа дыррала, дырра ҵаулала ари ашәҟәы аиқәыршәара дазнеиз. Араҟа жәаҳәарада ианыԥшуеит иара ажәагьы заҟа ибзианы ицааиуаз. Ашәҟәы абӷьыцқәа еихрышәшәо зҿыназхо аԥхьаҩ иныруа акоуп автор дышфилолог ҟазазгьы. Максим Таиа-иԥа 2003 шықәсанӡа аус иуан аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵзура ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩс. Ихадаратәу иус адагьы, иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы иқыҭа гәакьа иалҵхьаз, зыԥсадгьыл ахь ҭызгахьаз ирызкны аинформациа аизгара инапы алаикуеит. Аԥхьаҟа шәҟәны иҟалараны иҟаз аҿы хаҭала рыӡбахә ҳәоуп актәи адунеизегьтәи аибашьра иалахәыз, Сталинтәи арепрессиақәа ирықәшәоз, аԥсҭазаараҿы еиуеиԥшым алахьынҵақәа зауз, ақыҭа еиднакылоз ауаа. Мышкы-ҩымш рыла изыҟаҵоз акәӡамызт ари. Иҩнаҭацыԥхьаӡа днеины аинформациа изигон ҳәа игәалаиршәоит ашәҟәы автор иашьеиҵбы Валери Барганџьиа. Иара иазгәеиҭеит, дызҭахыз зегьы иқыҭа ауааи иҩызцәеи шеигәырӷьаз ашәҟәы аӡыргара ахьалыршахаз. Иҭаххеит абас ақыҭа азыҳәан ҟаиҵарц еизганы ашәҟәы Тамшь ахьӡала изыҟаиҵарц. Ана днеит, ара днеит, даҿын. Ирыхәҭаз зегьы хәҭаа-хәҭаала рыҩнаҭақәа рҿы днеины дрыдҵаалон дасу. Убырҭ рпатреҭқәа рымхны, убырҭ рпатреҭ иақәнагоз рымхны, убырҭ зехьынџьара днеины абас даҿын. Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Максим Таи-иԥа ҩышықәса инеиԥынкыланы аматериалқәа реизгара даҿын. Тамшьаа дрыҿцәажәаны урҭ ргәалашәарақәа ақьаад ианиҵон, ҭакԥхықәрала дазнеиуан, иҭахын урҭ агәалашәарақәа зегьы ишәҟәны иҭижьырц. Иара дыҟам, аха иахьа иҳамоуп алшара уи ашәҟәы ҳхы иархәаны, уи ианылаз аҭоурыхқәа ҳнырыртә еиԥш ҳәа азгәаҭан аӡыргараҿы. Автор аматериалқәа реизгараан дицхрааит иқыҭантәи Иура Нарманиа. Иара иҳәеит Максим Барганџьиа аус ицура шыманшәалаз, рҳәоу шеиқәшәоз атәы. Иазгәеиҭеит автор иуаҩреи иламыси зегьы дшырзааигәанатәуаз. Абри иара иԥсы хҭынҵаны, џьабаа ӷәӷәаны ибеит иара, саргьы сицныҟәон, ақыҭа ҳалан есқьынгьы, ибзианыгьы аус адиулеит, аџьабаагьы ацын. Максим Барганџьиа илшеит иқыҭа иалиааз абиԥарақәа рхаҿсахьақәа раарԥшра, урҭ ирхыргаз амаҟә-мабарақәа аҭоурых иазынхартә еиԥш аҟаҵара. Иара убасгьы иазгәаҭатәуп, шәҟәык ала Тамшьаа ирызкны аинформациа аарԥшра шзалымшо. Иаанханы иҟоуп иҵегьы аматериалқәа аҽа шәҟәыкны еидукылаша. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Ажәа лаҳҭап Авина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, ҽынла 14 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥша изаатуп секундк ала аласра 3-8 метр. Аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 90% ҟалоит. Аҳауа ԥхара лассы-лассы аҽаԥсахуеит, уи иахҟьаны амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалам. Амш шәшьуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леилоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Еиԥха уахынла 8 градуск, ҽынла 15 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы уахынла 7 градуск, ҽынла 15 градус. Лаҭа уахынла 10 градус, ҽынла 18 градус ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 14, ҽынла 22 градус. Тҟәарчал уахынла 11, ҽынла 19 градус рҟынӡа. Очамчыра уахынла 14, ҽынла 22 градус. Гәылрыԥшь уахынла 14, ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиуеит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 15, ҽынла 23 градус. Пицунда уахынла 15, ҽынла 23 градус ыҟоуп, ақәа леиуеит. Гәдоуҭа уахынла 15, ҽынла 23 градус, Афон Ҿыц уахынла 16, ҽынла 14 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 15, ҽынла 23 градус, амшын аӡы аҟәандара 21 градус рҟынӡа. Уаҵәы амхылдыз фырҭын иамшуп, убри иахҟьаны згәабзиара уашәшәыроу шәхы шәацклаԥшла, шәыԥсы шәшьала. Амашьынаныҟәцаҩцәа, амҩаҿ шәгәы шәҽаныз. Ҳаибабоит уаҵәы, абзиараз! Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.